Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganr myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluiv dzae ircuf huiq-eu, awqmaeq dzawq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, Aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganr myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluiv dzae ircuf huiq-eu, hawmaeq dzanq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, Aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuibanq dawqdaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf dovlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Sanqpaq Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv mae. Teumirnae, Yeqsur aqjox-aer shir-awr, aqjox-aer ghofdaef lar taq laer yawmuiq-aer dzawgeuf ma. Yeqsur aqjeq mirnae kamr shir taq? Yeqsur-aq, aqsurghaq pyeuf ta? Tsawrhaqzaq-a laq? Miqyaer-a laq? Yeqsur-aq, Miqyaer khawf pyeuf, tsawrhaqzaq-euq zaqyo khawf pyeuf-eu mae. Aqjox-aer teulof-aer pyeufnya ta laer aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, mirtsaq khoertav daefle-awr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-euq mae. Mq khoertav jawr ngae, Miqyaer pyeuf-eu aryaq hawr-eu yawshaef khanqsaer yawqjeq navluf, Miqyaer-euq maeqshi laevtaq yurtaq yaf-awr, tsawrhaqzaq-euq uqma lafkhoer pile-awr nae daefle-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq khawf pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq pyeufle taq laer aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni, mrlaeq mrca-awr, iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr luf-awr, buq-ir-eu garma maqdanr-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yawqnan navluf tsawrhaqzaq deuq gar anr irluf-eu mirnae, siqbuir lanma-anr nae tsawrhaqzaq buq-ir nyani, yawqha nae Miqyaer-anr mrlaeq-eu yawlaeq yawca noeqpov noeqpar lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar nyani, daef-eu saflar siqbuir lanma-anr nae buq-ir-awr kakhof-eu jeq ya-awr, mq khoertav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer jawr nyani, Yeqsur tsawrhaqzaq-euq gharduq saqdan yanqdan-awr, aqyawf-euq ghawrmawr damq-awr, aqyawf-euq zir damq-awr shirdan lawrdan naeqle-euq mae. Teumirnae, aqdui siqbuir lanma-anr nae buq-ir law-ir mawf nar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-anr yaghoe-awr yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawjir taef-aer daef-awr, daefjir-awr shir nar, shirbyov-eu maqngeur-a de. Nymq-mr aqdui shir-euq khawf, tiqpov ya ghofdaef lar-eu mae. Nymq-mr nae Yeqsur-anr maqjan taq nar, aqkar aqdui parya ghofdaef lar ngae, aqgar jawr-ir nmr. Teumirnae nymq-mr nae yawqghaq navluf yawqha gharduq yawqha daef ngae nae Yeqsur-anr jan-awr yalaeqhmq taq mae. Teumirnae aqdui Yeqsur-anr jan-awr ghoe nar, buq-ir-eu garma dan mae. Yeqsur aqdui-euq gharduq saflar paw yadaef-eu gharduq gar mrluiv jir-awr, naef Saqdaq-anr guirdeuv ghaq-awr ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv maeqnaeq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 3 hawr-eu 4. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Kali-aq, aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir-euq mae. Lmqbymr-anr duqpanq-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, smq nan byanlar nar, aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ghaq nar, aqyawf ghawrmawr Beqtuvluv khawr-eu zaqlanr 12 ghaq-anr khawf bimawr-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr khawf parbi mawr-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq myavnuiv nae yamawr-awr, aqlaf khawf ya toeqciv haw-awr, dawq khawf ngaeqcawq uqtaf, tiqkawv lof-aer khawf dzaqtaf dawrtaf haw-euq mae. Yawsanr taef nar-aq, aqlaf maqtoeqciv nya, dawq khawf maqngaeq cawq nya, dzaq khawf maqdzaq taf nya-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Aqlaf khawf toeqciv nya, dawq khawf ngaeqcawq taf nya-awr, cawqcawq cawq-aer zaqlanr deuq naeq-aer mirtsaq khoertav 40 nan 40 mir parjawr taf-awr, mq khoertav ghofdav ler ngae khawf, zaqlanr deuq bimawr bimawr-aer byacaevni ghofdav ler-euq mae. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar yamawr, ghofdav ler-euq gar yamawr-euq tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni yamawr-euq mirnae, aqyawfmaf sarkir kamq nya mae. Teumirnae aqdui khawf, aqdir aqmar Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer nuima zifdan ni jan-awr noeqtmq nya mae. Ngaq-euq iqbax buq-ir ni aqyawf aqdir kamq shirdan naeqlaf-euq mae laer zifdan ni jan-iq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ghaq-euq khawf, Yeqsur aqjeq ghae mq khoertav ghofdav ler ta laer aernar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq jawrduq jawryar meuq shuif tsovler-euq mae. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq-eu lafkhoer dawqdawq-aer jawr tawq. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof le-eu laer tiqpov parya kale mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, aqjeq aqjox-aer gardanr coeq la laer aernar, Jarlif yawoer lafkhoer Miqyaer nae arhu banae aertaq-euq lof-aer byanlar-eu mae. Yeqsur shir-euq maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, Miqyaer nae aertaq-euq sarjax khawf yawf ngaef pyeuf-awr, aqdui Yeqsur-anr jan-eu jeq hawr-eu guiqlanq dawq maeq-eu yawf ngaef mae. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq maqjav-a yawf ngaef mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, Kalizaq deuq aqkar saflar zir yawshuif meuq yawshuif-anr yazir yajawr ma laer noeqtmq duq jav mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar nya-eu mirnae, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf shir-euq khawf, ya ghofdaef lar-awr, saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof lavler ngae nan, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr, iqbax zaqdeuq-anr yarkhaq dar mae laer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, iqbax zaqdeuq Yeqsur-anr maqjan-eu deuq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq ni, yawkawr kawr-aer Yeqsur-anr khaqgeuf-awr janlar-awq. Tiqnan-aq, aqdir keuvlar mae de. Iqnan mq byanlar, arnov cif-ir, nishawq byanlar laer heulof-aer taef-aer zircovni mqmaq maqbyav yar zir keuvni javnya-eu maqngeur-a. Jarlif lafkhoer boftaq-euq mq khawr-eu mir, mirtsaq cawv-ir-eu piq-ir byov-ir-eu tiqnan keuvlar mae. Teumirnae, mq khawr-eu mir, nanrma bala aqguir dawqtawvluf cawv-ir jir ngae nan aqdui aqgar jawr-ir nmr. Nymq-mr nae nawq-euq jawryar gharduq jawryar lavsav taq-awq. Nawq-euq jawrduq jawryar-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mqtav mirkhanq-anr Yeqsur nae tsovtaq-euq meuq shuif jav mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, mqtav mirkhanq-anr maqle nya-a. Mawr khawf maqya mawr haw-ar. Maqjan-eu tsawrhaq deuq bishaq bipuf-ir-eu gharduq, Miqyaer daqoq siqbur lanma laeqhmq taq mae de. Teugar ya-ir-eu tsawrhaq jawrshar maqya nuishar maqghov-a de. Miqdzaq miqdzar hawr-eu siqbuir-eu lan-anr ya-ir yapuf-awr yashaq saef le mae. Shirmawf khawf maqshir nya ni, yashaq-eu jeq taef-aer puq-awr, daqdaq-aer yashaq mae. Teumirnae, miqdzaq lanma heu-anr buq-ir nyani nuishar of-eu mirkhanq-anr ya-ir jawrmawf nar, Yeqsur-anr yaghoe-awr yajan mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq nuima laqkhaq caer-awr, aqdui-euq saflar nuisar ya-eu uqtaf, aqdui-euq shiqshaq ghoer mr-eu ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, shir-eu dof anr-eu Miqyaer nae daeqpir naeqlaf-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq tsawrmuiq tsawrjaq-anr shir-eu mirkhanq-euq duqkhanq maqbi mawr-a laer, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu mae. Daef-eu saflar garma tiq kanr aqyawf aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr ngae laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav yawhuiq 19 yawnyir 25 hawr-eu 27 lafkhoer, Yawrbav heulof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae, ngaq-anr kakhof le-eu ghaq mq khoertav jawr mae laer ngar siqnya ma. Ngar bavkhov-anr marnar nae jaqbyov jir khawf, shiqshaq jir pi-awr, ngar Miqyaer-anr yamawr taef-a. Ngar ngaq-euq myavnuiv nae aqyawf-anr yamawr-awr, aqyawf-aq, boermiq siqhaq lof-aer maqpar ngeur-ar. Ngar nuima gaka-ir mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr aqjox-aer khaeq nmr laer aer-awr, ngaq-anr khaeq-eu garma povluf mae. Aerkhawf, nawmaf micaer-anr guv-awq. Iqbax-anr nuima paer-eu Miqyaer-euq micaer-anr guv-awq. Yarkhaq dar-eu ghaq jawrluf-eu nawmaf yasiq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, guiqlanq dawq-anr jan-awr maeq-eu yawf ngae mae laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu mae. Yeqsur shir-euq maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq khawf maqjav. Yeqsur shir-euq maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, aqdui jan-eu jeq khawf yawf ngaef-aer pyeuf-awr, aqdui-aq, aqdui-euq iqbax lafov jawrluf-a siq. Khoeruqtaf, Kali-euq lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq khawf piq-ir byov-ir jir-eu mae. Aqdui Yeqsur lafkhoer noeqtmq-eu khoer-aq, aqdui heuzir daefngae-euq gharduq taef-aer muiq-eu jeq ngeur lawnmr-aq, aqdui-aq, ghawqshar shaq-aer ghae duidui taef-a. Aerkhawf, Miqyaer Yeqsur-anr mar mar ni bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq-aq, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-eu garkawv yawduq yawcir bibaw lar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-awr yashir-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae bi ghofdaef lar-eu jeq bijav lar-euq mae. Teumirnae, bi ghofdaef lar-eu jeq aqdui yanya ni ghofdaef lar-eu ghaq-anr aqdui yaghoe-awr yajan mae. Aryamq tsaqlar nar, Miqyaer-aq, aqyawf ghaq aqyawf-anr bi ghofdaef lar taef-a. Yeqsur Kali-aq, aqcawq-euq jeqhu nae Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq ghaq mae. Kali ghofdaef lar ghaq-euq mirnae aqdui ghae tiqnan keuvlar ngae-aq, mar mar ni ya ghofdaef lar mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, shir-euq khawf ya ghofdaef lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali shir-awr ghofdaef lar-euq jeq-aq, shir-eu Kalizaq yawqghaq navluf ya ghofdaef lar mae laer noeqtmq khar yani toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqdui yawshuif daefpar lar nya-eu garma khawr-eu yawdaef daef-eu noeqtmq khar yalar-euq ma. Aqdui yawshuif daefpar lar nya-eu jeq-aq, aqdui iqbax mrlaeq-awr yashir-eu tsawrhaq pyeuf khawf, noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr jan nar, maqshirni yadaef-eu jeq ya-eu mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui ghae yashir khawf ya ghofdaef lar-eu garma danr-eu mirnae, noeqtmq khar yalar-euq mae. Teumirnae, noeqtmq-eu khoer-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae yalar-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsur ghaq maqkaq, shir-euq khawf ya ghofdaef lar mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 14 khawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq Kalizaq deuq-anr, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof taef-a laer aqdui jan-eu ma. Nymq-mr nawmaf yagaq luf-eu dawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur oerngae keuvni daefluf-eu khawfni, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-euq maeqhu nae Yeqsur naeq-aer yajawr-eu maqngeur-a. Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar maqaer, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar maqaer, Miqyaer-euq darhae tersar maqaer, yagaq-awr Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaf Kali taef-a. Khoerngae, Kali-anr jan jan-aer shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-aq, aqkhuq ghofdaef lar taef-a. Khoernar, teungae keuvni daefkeuv luf-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer mqdmr lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq Garkawv heudeuq ja ja-aer ghaq bif-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur-anr maqjan ni taqghae. Jan-eu baqdanae nawr kakhof-eu jeq yaya-awr, daefzir yawshuif yaya-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir Yeqsur naeq-aer nuisar of jawrshar ya-awr yajawr-eu jeq maqjir ni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq maeqlaf-eu gar aqdui hawngae, tiqnan-aq, maqjan-eu deuq-anr Yeqsur yarkhaq dar-eu byacaevni toeqmaeq naeqlaf-awr, bisiq bimawr naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 30 khawr-eu 31 lafkhoer aer-eu, aqdui Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, mrbanq mrlaeq taq-eu deuq-anr Miqyaer maqjuir taqni iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr iqbax noeqpov noeqpar-awq laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Miqyaer dawq biftaq-euq aryamq-anr tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, yagaq ngae noeqpov noeqpar-eu tsaq mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar-euq nar, yarkhaq dar gar yadaq mae. Miqyaer aqyawf nae tserdov taq-euq Yeqsur-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu laer nanpar partaq-euq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq yarkhaq bidar-eu ghaq Yeqsur nga laer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr bisiq ni Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur-aq, aqdui muiqlar shawrlarni aqyawf-euq ghawrmawr nae lawshawr mrshawr naeqlaf ghaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui maqnoeqpov maqnoeqpar, maqmuiq maqshawrlarni iqbax mrmr-aer naeq-eu zaqkhav geufgeuf-aer jawr-awr yirjir ngae nan-aq, Yeqsur yarkhaq dar gar yadaq-awr, darcaev ghaq nar-aq, shir-eu mirkhanq yanrcuirni yanrdui dui-eu siqbuir lanma maqcaevler ni siqbuir buir-aer danq-eu lanrdui dui-eu miqdzaq lan-anr jircovni yapuf ir-eu mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav siq, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-eu lof-aer aqdui ghae aqyawf-anr janr nar, bimuiq bishawr lar-awr, nuisar of jawrshar ya-eu mirkhanq mqtav mirkhanq-anr bijawr lar nyani, aqdui-anr ghae bi ghofdaef lar-eu gharduq mae. Yeqsur-anr jan nar, shir khawf marmar ni ya ghofdaef lar-awr, mqtav mirkhanq-anr mq khoertav-anr yadaef yajawr ler mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq